Bema, se, imagi pisima yauksillo. Hoi ma. Ngasidi ima nangonda wa ma haige. Ima na haige doriba wase nang yade yaroiko. Kaino ima? Nahale khoida lakpa ni baba khoigi sardo. Wasini. Inasu khunkraba. Mana nangbu nungsi piyo hairi. Kamdau seba. Aidi kaidobai ahanduda laidoiba. Haima. Hai, ahan ate he. Mi phibamduna ahan mambagi wani. Yengoi, nangnabu hek yaradine. Nungaina naning tawna laidoine. Ima, aduwado tanaba yaba wa oide. Makha tabiranu. Aina silisibu nange phatanabro. Aigi phanabo oirasu mado nasa yajaningde. Oh. Aina silabanina afaba oirasu nang yaningde sinine. Maram chaba thabak tobiro. Maram chadadi ima chopa nangani. Kariya! Is, wangang bayam hairine. Nang mangairine ibema. Yamna hay singbagi wanine. Siya, chopa nangni kakaidana. Hoy, chariba na thibongdo. Madu khangna wangangu. Ai imagi maran chakhide. Charido dia. Nangna charido nama achibaduna thadarabro. Ima, madu wahaido haibigan. Haire. Haire! Nang kadu haino. Ha? Ay pugi hairo. Se, puro se. Hoy. Nabungo na lobige haido. Narai bato sabra ingbri. Aishu ima dongna atombi oy hairo. Kari! Jin TV. Nang bu mana su. Ay ngona adugo bo wangang sanga. Nang khangbra nang. Kanagi pi. Kanagi pi. Machine pije mase ai kutta chailani she mase Leisabi nabu asok basin thiba mama do pharamoye taungam biorangani aina kadai digi lamja sarama samu yudana ikai ba chopase nangdauri mase imanga chophalaba pal sidna mu Hey, kaido regine sina. Hey, kaido regine. Hey, kaido regine. Ha, nang kaido regine. Ha, kaido regine bani. Chao ba nungas na thomaga ai bu Hey, ha ba tawri ni na ai tawde ne. khang ne ba nang khang ne ba nang Ai tawde ai. khang mo da do